Gestern, als ich das Lobpreis wieder durchgemacht habe und gebetet habe über das Lobpreis, bin ich einfach auf einen Text gekommen von Elisa im Alten Testament in 2. König, wo er einfach, es ist eine Situation, wo er sagt, öffne du Gott die Augen. Und das ist das nächste Lied, das wir singen werden. Herr, öffne du mir die Augen, öffne du mir das Herz. Und in 2. König 6, Vers 16 und 17 sagt, also das ist so eine Situation, wo eine ganze Armee kommt gegen Elisa. Und der Diener von Elisa sagt, ja, eine ganze Armee kommt, was machen wir? Und Elisa sagt einfach das Weitere. Er sagt, fürchte dich nicht, denn die, welche bei uns sind, sind zahlreicher als die, welche bei ihnen sind. Und Elisa betete und sprach, Herr, öffne du mir die Augen, damit er sieht. Öffne du ihm doch die Augen, damit er sieht. Da öffnete der Herr dem Knecht die Augen, so dass er sah. Und siehe, der Berg war voll feuriger Rosse und Streitwagen rings um Elisa her. Und ich glaube, hin und wieder in unserem Leben muss man einfach sagen, Herr, öffne du mir die Augen auf die Situation, in welcher ich jetzt bin. Öffne du mir die Augen, auch wenn es eine gute Situation oder eine schlechte Situation. Aber das möchten wir jetzt im nächsten Lied singen und ich möchte euch einfach ermutigen, nehmt eine Situation in eurem Leben, wo ihr sagt, öffne du mir die Augen, zeigst du mir bitte, wo du in die Situation jetzt bist. Amen.
dich allein anbeten. Wir möchten uns vor dich beugen. Du bist so groß, du bist so wunderbar. Danke für wer du bist. Danke, weil es ist für uns so eine Ehre, dich zu preisen, dich zu ehren, dich zu loben. Und wenn wir heute Abend da einander sind, es ist nur dich zu ehren, nur dich zu ehren. Sei willkommen unter uns heute Abend mit deinem Heiligen Geist. Danke für deine Gegenwart. Danke für deine Gegenwart, Heiligen Geist. Halleluja. Und er hat mir noch ein Bild gezeigt. Er ist zu einem Tisch gesessen mit einem riesen Busch voll roter Rosen. Und es gibt viele Leute, die er berühren möchte, die einfach eine anständige Beziehung mit Jesus haben. Die sich freuen, ihn zu kennen und so. Aber er hat ganz deutlich, hat er immer eine um die andere Rose hat er verteilt vor ihm. Und es ist etwas anderes, wenn du eine Liebesbeziehung hast zu jemandem, als wenn du eine, ich sage jetzt mal, geschäftliche oder freundschaftliche Beziehung hast. Und Jesus hat ganz klar gesagt, hey, ich liebe euch, kommt an den Tisch, setzt euch hin, ich will mich mit euch unterhalten, amüsieren. Habt ihr auch schon Verliebte gesehen an einem Tisch, wie die sich unterhalten im Restaurant? Oder schon ein älteres Pärchen, die sich nicht mehr so viel zu sagen haben? So war er vorher da. Hat Rosen verteilt und hat gesagt, ich liebe euch, ich lade euch ein, kommt an meinen Tisch,
Ich habe euch wirklich lieb, ihr seid herzlich eingeladen in meine Liebe. Herr, ich danke dir für dieses Bild auch und ich danke dir, dass du uns immer wieder neu Eindrücke schenkst und dass wir weiterkommen mit dir. Und was wir danken ist für das Kreuz. Wir wollen Abendmahl feiern. Und Abendmahl feiern heißt nicht anderes, als uns zu fragen, was ist eigentlich los? Was war an diesem Pessach? An diesem Abend, wo Jesus seine Jünger zusammengenommen hat und mit ihnen dieses Fest gefeiert hat. Wir wollen uns jetzt zusammen erinnern, was da los war. Herr Jesus, wir machen das nicht aus Gewohnheit. Wir machen das nicht, weil wir religiös sind. Nein, wir machen das, weil wir tiefste Ehrfurcht vor dir haben. Herr, wir wollen uns jetzt wirklich in dieses hohe Zimmer versetzen, wo du mit deinen Jüngern, ich denke, ziemlich sicher am Boden gesessen bist und nicht am Tisch zu dieser Zeit und einfach mit ihnen gesprochen hast. Du hast ihnen gesagt, erinnert euch immer wieder daran, wenn ihr einander trefft. Weil das, was morgen kommt, ist etwas anderes. Und Herr, ich danke dir, dass du uns diese Gnade, diese Gunst geschenkt hast und uns den Glauben geschenkt hast. Für die, die gläubig sind, für die, die das schon ermessen können, wer Gottes Sohn ist, wer Jesus Christus wirklich ist, wer diesen Plan Gottes vom Kreuz erkannt hat, der ist ganz herzlich eingeladen, um Vergebung zu bitten. Es ist jetzt der Moment, wo er vergibt. Durch seine Wunden sind wir von Krankheit und Schmerz, aber auch von Verletzungen, von geistigen Verfolgungen, von Depressionen können wir geheilt werden heute Abend, wenn wir uns entscheiden, es im Glauben einzunehmen. Und sein Blut ist das Bild für das Reinwaschen. Herr Jesus, du hast uns reingewaschen von aller Sünde, weißer als Schnee. Und wenn nicht heute, wollen wir dich wieder erneut um Vergebung bitten für unsere Sünden. Christen sind gerecht gesprochene Sünder, aber sie sind Sünder, weil sie noch nicht im Himmel sind. Herr Jesus, wir kommen daher vor dir und bitten dich um Vergebung unserer Sünden und um Heilung unserer Krankheit. Und ich bitte jetzt meine Brüder, die ich bestochen habe, nach vorne zu kommen. Und die ihr schon Frieden habt mit dem dreieinigen, lebendigen Gott, steht auf und empfangt dieses kostbare Geschenk, den Leib und das Blut Christi. Nehmt es an und erinnert euch daran, was er für euch alles getan hat. Und lasst es nicht an den Boden fallen. Keines seiner Worte. Es ist die ausgegossene Liebe des Himmels. Bitte ich euch, diese Speise zu verteilen und ich möchte euch noch den Psalm. Ihr könnt es verteilen. Entschuldigung. Psalm 74,2. Erinnere dich daran, dass wir dein Volk sind. Vor langer Zeit hast du uns angenommen und uns aus der Gefangenschaft befreit. Wir alle sind dein Eigentum. Denk an den Berg Zion, den du dir als Wohnsitz gewählt hast. Wir sind das Volk Israel. Wir sind die Auserwählten. Wir sind die Gläubigen. Nehmt es ein im Vertrauen und ihr werdet Großes erleben. Glaubt wie kleine Kinder und ihr werdet Wunder erleben. Gott lädt euch ein dazu. Amen. Wir singen noch einmal Danke für das Kreuz. Es ist einfach so schön, was Jesus für uns gemacht hat am Kreuz. Amen. Amen. Dort hast du den Preis gezahlt.
Bonsoir à tous, est-ce que vous allez bien? Hallo zusammen, geht es euch gut? Bon, je vous entends pas assez, j'ai l'impression qu'on est dans une salle de morts-vivants. Est-ce que vous allez bien? Ich höre euch nicht richtig, geht es euch wirklich gut? D'accord, ok. Ce soir, j'ai mon traducteur qui est plus... Vous avez un traducteur qui est plus joli que le prédicateur, donc c'est... Ah oui, Heute habt ihr einen Übersetzer, der besser angezogen ist. voilà, très bien. Et... Ce soir, le Seigneur m'a mis un message sur le cœur que j'ai donné une fois à l'église à Mulhouse. Heute hat der Herr mir eine Botschaft aufs Herzen gelegt, welche ich schon in Mühlhausen gepredigt habe. Et j'aimerais, en tout cas, je m'attends vraiment à ce que Dieu fasse quelque chose de particulier. Ich erwarte mich wirklich, dass Gott heute etwas Besonderes tut. Qui croit que Dieu agit encore aujourd'hui? Wer glaubt, dass Gott heute noch Ok. wirkt? Et moi, je crois que Dieu va encore agir ce soir. Und Amen. ich glaube, dass Gott heute Abend noch wirkt. Ok. Pour introduire, j'aimerais qu'on puisse commencer par regarder une petite vidéo. Für die Einführung möchte ich, dass wir ein kleines Video schauen. Et vous allez voir, c'est l'équipe de France d'athlétisme. Und ihr werdet sehen, das ist die französische Mannschaft, Leichtathletikmannschaft. Florian Gay qui va prendre le bâton pour la France sur les Zikova qui vient attaquer la Russe, là ils ont fini fort les Russes. Also es ist die Staffel ce quatrième et du trafic, elle a perdu un peu de temps. Florian, ça va être dur. und die Franzosen sind hinten. Es ist schwierig, kompliziert. Eh ouais, c'est Elle les... est tout derrière. Es ist ganz, ganz Il n'y aura hinten. pas de podium pour le 4x4. La Française est tout derrière. Französin ist ganz, ganz hinten. Et la Grande-Bretagne. C'est vrai qu'il y a eu un problème de... Regardez là, elle est en 4e place. Schaut, sie ist an 4. Stelle. Et on va regarder la bagarre Elle ne peut pas gagner, c'est impossible. Kann das Rennen unmöglich gewinnen. avec toujours la possibilité pour Adéolier alors que Florian donne tout ce qu'elle a, mais malheureusement, ce sera Sie pas gibt alles, aber es geht nicht. Le commentateur dit qu'elle ne pourra pas réussir. C'est Der impossible. Kommentator sagt, es ist unmöglich, dass sie es schaffen. Mais regardez ce qui est en train de se passer. Aber schaut, was da passiert ist. La catholique a temporisé. Elle commence à prendre de la vitesse. Sie nimmt die Geschwindigkeit an. Et elle finit première. Und sie wird Erste. On peut l'arrêter là. Man kann das Video jetzt stoppen. Floria Gay est devenue championne d'Europe pendant cette course. Flora Gay wurde Europameisterin. Une relayeuse qui a été médaillée d'or. Staffellauf mit der Belohnung der Goldmedaille. On aime bien ce genre d'histoire, non? Wir haben solche Geschichten gern, On dit waouh, c'est incroyable. wo man sagt, wow, das ist unglaublich. Moi, j'arriverai jamais à courir aussi vite qu'elle, mais c'est trop bien ce qu'elle fait. Ich könnte niemals so schnell laufen, aber es ist so gut. On aime bien les histoires qui terminent bien. Wir haben solche Geschichten gern, die gut enden. Si je vous demandais ici si vous préférez les films qui terminent mal ou les films qui terminent bien, la plupart préféreront les films qui terminent bien. Wenn ich euch jetzt fragen könnte, wer lieber Filme hat, die gut enden oder schlecht enden, dann würden die meisten sagen, ich mag die Filme, die gut enden. On aime ces happy ends. Wir mögen die Happy Ends. On aime ces fins magnifiques comme l'American Dream. Wir mögen die Filme, die super gut enden, wie der amerikanische Traum. Pourtant, quand je regarde à nos vies, j'ai souvent l'impression que ça se passe pas comme ça. Aber wenn ich unsere Leben anschaue, dann sehe ich oft, dass es nicht so ist. J'ai pas souvent l'impression qu'on arrive à remonter toute la distance qu'on a perdue pendant la course. Ich habe nicht das Gefühl, dass wir oft aufholen können. Vous voyez ce que je veux dire? Seht ihr, was ich sage? Quand c'est difficile, quand on dit j'y arriverai pas. Wenn es schwierig ist, wenn man sagt, ich werde es nicht mal schaffen. Hier soir, je prêchais au groupe de jeunes et le thème c'était mais que faire quand c'est vraiment impossible? Gestern habe ich bei der Jugend gepredigt und ich habe gepredigt, was tun, wenn es nicht mehr möglich ist. Parce qu'on a des situations dans nos vies qui sont parfois réellement impossibles. Weil es Situationen in unserem Leben gibt, die unmöglich sind. Où de nos propres forces, on ne peut pas faire ce qu'elle a fait. Wo wir aus eigener Kraft es nicht schaffen können. Et ce soir, j'aimerais voir avec vous Und heute Abend möchte ich mit euch schauen, l'histoire d'une femme qui se trouve dans la Bible et que vous connaissez probablement, c'est la femme à la perte de sang. die Geschichte einer Frau, die ihr sicher kennt, die Frau, die Blut verlor. Et le titre du message, c'est À la conquête du bonheur. Und der Titel meiner Predigt ist Auf der Suche nach dem Glück. À la conquête du bonheur. Je crois qu'il y a une possibilité pour avoir le bonheur. Auf der Suche nach dem Glück, weil ich glaube, es gibt eine Möglichkeit, glücklich Alors zu qu'il peut y sein. avoir des montagnes aussi hautes que l'Atlas devant nous, Auch wenn es Berge gibt, die vor uns sind, die so groß erscheinen. je crois que Dieu a un plan et une solution derrière. Ich Amen. glaube, dass Gott einen Plan und eine Lösung hat dahinter. D'accord. Alors, moi j'ai l'habitude, si vous êtes d'accord, vous avez le droit de dire Amen. Ich bin mir gewohnt, dass wenn ich so etwas sage, Okay. dass die Leute Amen sagen. Vous n'allez pas vous faire foudroyer si vous parlez avec moi, vous pouvez vous lever, vous pouvez applaudir, vous pouvez faire ce que vous voulez. Der Blitz wird nicht vom Himmel fallen, wenn ihr während der Predigt Amen schreit. Ok, on va lire ensemble Marc 5, Vers versets 21 à 34.
zusammen werden wir Markus 5, 21, 34 lesen. Je vais te laisser lire jusqu'au verset 25. Bis zum Vers 25 werden wir lesen. Und als Jesus im Boot wieder ans andere Ufer gefahren war, versammelte sich eine große Menge bei ihm. Und er war mehr. Da kam einer von den Vorstehern der Synagoge mit Namen Jairus. Und als er Jesus sah, fiel er ihm zu Füßen und bat ihn sehr und sprach: Meine Tochter liegt in den letzten Zügen. Komm und lege ihr die Hände auf, dass sie gesund werde und lebe. Und er ging hin mit ihm. Und es folgten ihm eine große Menge. Und sie umdrängten ihn. Und da war eine Frau, die hatte den Blutfluss seit 12 Jahren. Voilà cette femme, on ne connaît pas son nom. Da ist eine Frau, man kennt seinen Namen nicht. Le nom dans la Bible est une notion d'identité, ça révèle qui elle est. Der Name in der Bibel zeigt die Identität der Person. Et cette femme, on n'a pas le nom de cette femme. Und man hat von dieser Frau den Namen nicht. Autrement dit, c'est une femme parmi tant d'autres. Anders gesagt, es ist eine Frau von vielen. C'est une inconnue dans une foule. Es ist eine Unbekannte in der Menge. Mais cette inconnue a un gros problème. Aber diese Unbekannte hat ein großes Problem. C'est qu'elle est atteinte d'une perte de sang. Denn sie hat einen Blutfluss. Depuis 12 années. Seit 12 Jahren. Alors, je ne suis pas une femme. Ich bin keine Frau. Mais étant marié, je sais un petit peu ce que ça veut dire avoir des pertes de sang. Aber ich bin verheiratet und ich weiß, was es bedeutet, wenn eine Frau Et j'imagine dans cette période, et on va le voir plus tard, particulièrement dans cette société, à quel point ça a dû être difficile pour cette femme. Und man sieht es, wie schwierig es war, vor allem in dieser Zeit. Et j'aimerais voir en premier point avec vous quels sont les obstacles que nous pouvons retrouver face à notre conquête. Und als erstes möchte ich anschauen, was sind die Hindernisse? Quels sont les obstacles qui peuvent être devant nous? Welche Hindernisse haben wir vor uns? Pour que Dieu puisse se manifester derrière. Damit Gott sich offenbaren kann hinterher. Le premier obstacle que je vois dans la situation de cette femme, das erste Hindernis, welches ich sehe im Leben dieser Frau c'est l'incompréhension. Ist das Unverständnis. Pourquoi ça m'arrive à moi? Wieso passiert es mir? Qu'est-ce que j'ai fait de mal pour que ça m'arrive? Was habe ich Schlechtes getan, dass es mir passiert? Pourquoi? Wieso? Est-ce que vous avez déjà eu ce genre de questions dans certaines situations de vos vies? Hattet ihr schon mal diese Frage oui. in ihrem Leben? Oui, vous comprenez ce que je veux dire? Versteht ihr? Cette femme n'est pas très loin de nous. Diese Frau ist nicht sehr weit entfernt von uns. Ça fait plus de 2000 ans, mais ces questions, c'est les questions que nous avons aujourd'hui. Die Geschichte ist 2000 Jahre alt, aber die gleichen Fragen stellen wir uns noch heute. Et l'incompréhension est quelque chose que nous subissons tous à un moment donné. Und das Unverständnis ist etwas, das in unserem Leben uns begleitet. Et je crois que l'incompréhension est légitime. Und ich glaube, das Unverständnis ist etwas Legitimes. Je crois que devant Dieu, nous avons le droit de dire pourquoi, je comprends pas. Ich glaube, vor Gott können wir sagen, Gott, ich verstehe nicht. Wieso? On le retrouve dans la Bible au travers de Jérémie, de Moïse, d'Élie. On retrouve différents hommes qui sont dans l'incompréhension. Man sieht es in der Bibel bei Jeremia, Moses und ganz vielen anderen, die im Unverständnis waren. L'incompréhension est légitime. Das Unverständnis ist legitim. Maintenant, le danger que je rencontre régulièrement lorsque je suis avec différentes personnes, aber die Gefahr, die wir erleben können und die ich erlebe, wenn ich mit Leuten zusammen bin, c'est que nous pouvons nous enfermer dans l'incompréhension. Ist, dass wir uns einsperren können im Unverständnis. C'est que nous pouvons nous enfermer dans ces questionnements que nous avons. Dass wir uns einschränken können in diesen Fragen, die da sind. Et le pourquoi que nous avons nous empêche de regarder à Dieu. Und das Wieso hindert uns daran, zu Jesus zu schauen. C'est comme si on ne peut pas s'attendre à Dieu tant qu'on n'a pas la réponse de pourquoi ça arrive. Es ist so, als könnte man sich nicht an Jesus erwarten, solange man nicht weiß, wieso. Pourquoi je suis malade? Wieso bin ich krank? Pourquoi cette personne de ma famille est décédée? Wieso diese Person in meiner Familie ist gestorben? Pourquoi j'ai été licencié? Pourquoi j'ai vécu ces choses tellement douloureuses dans mon passé, dans mon vécu? Warum wurde ich gekündigt? Warum habe ich solche schlimme Dinge erlebt in meiner Vergangenheit? Le pourquoi est légitime. Das Wieso ist legitim. Mais si tu restes dans le pourquoi, tu t'enfermes dedans. Aber wenn du im Wieso bleibst, dann bleibst du eingesperrt. Et le danger, c'est celui-ci. Und die Gefahr ist diese. C'est de ne pas pouvoir passer cet obstacle de l'incompréhension. Dass du dieses Hindernis nicht überwinden wirst. Je crois qu'il y a des choses où il faut accepter que tu n'auras jamais de réponse sur cette terre. Ich glaube, man muss auch akzeptieren können, dass man nicht immer die Antwort hat. Und tu ne pourras rien faire de plus Ja. que d'accepter. Und du wirst nicht mehr tun, als diese Antwort zu akzeptieren. Ganz einfach. Je me rappelle quand je m'occupais d'un groupe de jeunes en Suisse. Ich erinnere mich, als ich noch eine Jugendgruppe gekümmert habe in der Schweiz vor 3 Jahren. Je suivais un jeune qui avait 16 ans. Habe ich um einen Jugendlichen gekümmert, der 16 Jahre alt war. Et depuis qu'il avait 8 ans, und seit er 8 Jahre alt ist, il était atteint d'une dépression. Hatte er eine Depression.
Aujourd'hui, on dit facilement qu'on a une dépression. Heute sagt man ganz einfach, man hat eine Depression. J'aimerais rappeler qu'une dépression, c'est une maladie. Ich möchte euch erinnern, dass eine Depression C'est eine un Krankheit diagnostic qui est posé par des médecins. ist. Es ist eine Diagnose, welche von Ärzten gemacht wird. Et j'avais jamais vu ça chez quelqu'un d'aussi jeune. Und ich habe das noch nie bei einem solchen jungen Mann gesehen. Et c'est une dépression, mais qui le poussait à avoir des pensées de suicide régulièrement, constamment. Es war eine Depression, die ihn dazu führte, dass er immer Selbstmordgedanken Et je hatte. priais pour lui. J'ai vu plusieurs personnes atteintes de dépression complètement guéries. Und ich betete für ihn, weil ich schon viele Menschen gesehen habe, die befreit waren. Et plusieurs fois, alors qu'il avait fait des tentatives de suicide, Dieu lui avait sauvé la vie. Und mehrmals, als er versucht hat, Selbstmord zu machen, hat ihn Gott gerettet. Mais un jour, ses parents m'ont appelé Aber eines Tages haben mich seine Eltern angerufen et m'ont annoncé qu'il venait de se tuer. und haben mir gesagt, dass er gestorben sei. 16 ans. 16 Jahre alt. Le pourquoi était là dans mon cœur. Das Wieso war in meinem Herzen. J'ai passé des semaines à ne pas comprendre. Während Wochen habe ich nicht verstanden, wieso. Mais aujourd'hui, je sais que je n'aurai jamais la réponse tant que je serai sur cette terre. Aber ich weiß heute, dass ich die Antwort niemals haben werde, solange ich auf der Erde bin. Je pourrais m'enfermer dans pourquoi ça s'est passé. Ich kann mich einsperren und sagen, wieso ist es Pourquoi tu passiert? l'as sauvé tellement de fois, mais pas cette fois-ci là. Wieso hast du ihn so oft gerettet, aber dieses Mal nicht? Et dire, mais alors si ça se passe comme ça, alors je prierai jamais plus pour quelqu'un atteint de dépression. Aber wieso weiterbeten für Leute mit Depressionen? Mais si on s'enferme dans le pourquoi, Aber wenn on man, ne peut sich, pas voir la main de Dieu plus tard. wenn man sich einsperrt in Wieso, dann wird man die Hand Gottes nicht sehen später. Nous n'avons pas besoin de toujours avoir les réponses à tout. Wir brauchen nicht immer die Antwort auf alles. Regarde ton voisin, dis-lui tu n'as pas besoin de tout savoir. Schau deinen Nachbarn an und sag ihm, du musst nicht immer alles wissen. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Du musst nicht immer alles verstehen. Est-ce que la brebis a besoin de savoir où le berger la conduit? Muss das Schaf wissen, wo der Hirte sie hinführt? C'est une question, das ist Das ist eine Frage. Frage. Est-ce que la brebis a besoin de savoir? Non. Muss das Schaf wissen? Nein. Est-ce que le stylo a besoin de savoir qu'est-ce qu'on va écrire avec lui pour être utile? Muss ein Kugelschreiber wissen, was man damit schreibt, was er schreiben wird, um nützlich zu sein? Le stylo n'a pas besoin de savoir qu'est-ce qu'on va écrire avec pour être utile. Der Kugelschreiber muss nicht wissen, was man damit schreiben wird, um benutzt zu werden. La brebis n'a pas besoin de savoir quel est l'itinéraire, la destination pour être conduite. Und das Schaf muss auch nicht seine Destination kennen. Les deux ont juste besoin d'accepter d'être utilisés, Die beiden müssen einfach akzeptieren, benutzt zu werden, d'être dirigés. dass sie geführt werden. Jésus a toutes les réponses à tes questions. Jesus hat alle Antworten auf deine Fragen. Et le temps viendra où tu auras les réponses à toutes tes questions. Und die Zeit wird kommen, da wirst du die Antworten haben auf Mais alle deine Fragen. il faut, et je crois pour plusieurs dans la salle, que tu acceptes que sur cette terre, tu n'auras pas les réponses. Und ich glaube, es gibt mehrere da, die müssen akzeptieren, dass sie die Antwort nicht auf dieser Erde haben werden. C'est le premier obstacle à cette femme. Das ist das erste Hindernis. Mais quel est welches le diese Frau hat. deuxième obstacle? Aber was ist das zweite Hindernis? Deuxième obstacle, cette femme avait une maladie particulière, des pertes de sang. Das zweite Hindernis war, diese Frau hatte eine Krankheit. Et dans la loi juive, ces pertes de sang étaient synonymes d'exclusion sociale. Und in dieser Zeit bei den Juden, da war diese Krankheit die Konsequenz war, dass man Ausschließen aus der Gesellschaft. ausgeschlossen wird von der Gesellschaft. Ja, richtig. Ok, l'ivoire Lévitique 15, verset 25. Man liest im 3. Moses 15 nur den Vers 25. Wenn aber eine Frau den Blutfluss eine lange Zeit hat, zu ungewöhnlicher Zeit oder über die gewöhnliche Zeit hinaus, so wird sie unrein, solange sie ihn hat. Wie zu ihrer gewöhnlichen Zeit, so soll sie auch da unrein sein. Non seulement cette femme vit l'incompréhension de la maladie, Nicht nur erlebt diese Frau das Unverständnis ihrer Krankheit, mais en plus de ça, dans cette société, elle vit vraiment pas la plus facile des maladies. aber in dieser Zeit hat sie eine Krankheit, die sehr, sehr schwierig ist. Je peux pas dire qu'il y a une maladie plus cool que l'autre, Ich kann nicht sagen, dass es eine Krankheit gibt, die cooler ist als eine andere. mais ce qui est sûr, c'est que celle-ci l'éloigne de tout le monde. Aber zu dieser Zeit, diese Krankheit entfernt dich von allen anderen. Chaque chose qu'elle touche, elle le rend impur. Alles, was sie berührt, wird unrein. Chaque personne qu'elle touche, elle le rend impur. Jede Person, die sie berührt, wird unrein. Et lorsque la personne était impure, elle ne pouvait plus être en contact avec les autres. Und als eine Person unrein wurde, durfte sie keinen Kontakt haben mit anderen Menschen. Si cette femme s'était assise sur une chaise et qu'une autre personne venait s'asseoir sur cette chaise, cette personne était impure. Wenn sie auf diesen Stuhl sich gesetzt hätten und eine andere Person sich draufgesetzt hätte, dann wäre
wäre diese Person unrein gewesen. Autrement dit, plus personne ne voulait rester avec elle. Anders gesagt, niemand wollte mit ihr Zeit verbringen, mit ihr in Kontakt sein. Elle était rejetée, Sie wurde verworfen, elle était mise de côté, sie wurde ausgestoßen, elle était à l'écart. sie wurde von den Leuten ausgeschlossen. Cette femme non seulement vivait l'incompréhension, mais vivait le rejet. Diese Frau war im Unverständnis, aber sie wurde auch ausgeschlossen. Et le rejet est une chose que tellement de personnes vivent dans notre société aujourd'hui. Und abgelehnt zu sein ist etwas, das viele Menschen heute in der Gesellschaft erleben. C'est ironique de voir qu'actuellement, au XXIe siècle en Europe, Es ist ironisch, dass man im 21. Jahrhundert in Europa, on est la société la plus connectée. wir sind die Gesellschaft, die am vernetztesten On ist. a des téléphones Wir haben Telefone, pour prendre des nouvelles. wir können Nachrichten On a les réseaux sociaux. Wir haben die sozialen Facebook, Netzwerke, Twitter, Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram, YouTube, tout ce que Instagram, vous voulez. YouTube, alles Mögliche. Tout est là pour nous connecter. Alles ist da, um uns zu vernetzen. Mais les gens ne se sont jamais aussi sentis seuls qu'aujourd'hui. Aber die Menschen haben sich noch nie so alleine gefühlt wie heute. Les gens ne se sont jamais aussi sentis seuls qu'aujourd'hui. Die Leute haben sich noch nie so alleine gefühlt wie heute. Allez questionner les gens qui habitent juste là à côté. Fragt Les personnes âgées. die älteren Leute, die gleich daneben, La majorité vous diront qu'ils se sentent seuls. die meisten werden sagen, sie fühlen sich alleine. Aujourd'hui, les personnes âgées, parce qu'il y a le travail et beaucoup de choses, et des fois je peux comprendre que c'est juste, on les place dans des endroits. Heute, weil wir viel Arbeit haben, nehmen wir die alten Leute und lassen sie auf die Seite. Aujourd'hui, finalement, le rejet est quelque chose de courant. Heute ist die Ablehnung etwas Normales. Est-ce que je suis en train de dire que chaque personne qui a mis ses parents en maison de retraite les a rejetés? C'est pas ce que je dis. Ich sage nicht, dass alle Personen, die ihre Eltern ins Altersheim gebracht haben, ihre Eltern ausgestoßen haben. Mais je crois Sage que ich nicht. alors que nous sommes dans une société ultra connectée, la solitude est tellement présente. Aber ich glaube, in einer Gesellschaft, die so vernetzt sind wir sehr, sehr L'exclusion, le isoliert. rejet est tellement présent. Wir sind so ausgestoßen. Est-ce que en France, une statistique française, et à mon avis la Suisse n'est pas très loin, In Frankreich gibt es eine Statistik, aber ich denke, die Schweiz ist nicht sehr weit davon entfernt. 90% des enfants dépistés trisomiques dans le ventre de leur mère 90% der Kinder im Bauch, die ein Down-Syndrom haben, sont avortés. werden abgetrieben. 90% des enfants dépistés trisomiques dans le ventre de leur maman sont avortés. 90% der Kinder mit Down-Syndrom werden abgetrieben. Aujourd'hui, on est dans une société ultra tolérante Heute sind wir in einer Gesellschaft, die extrem tolerant ist. qui se dit accepter tout le monde. Die sagen, wir akzeptieren alle. Mais là, c'est des milliers de bébés Aber qui das sont sind avortés. tausende Kinder, die abgetrieben werden. Et lorsque je creusais le sujet, ce que je me rendais compte, c'est que souvent, Und als ich da wirklich gegraben habe nach den Informationen, les parents avaient une pression de la société pour avorter. hatten die Eltern einen Druck der Gesellschaft auf sich. J'entendais des parents qui disaient non, on voulait le garder, Eltern, die sagen, wir wollen das Kind behalten. mais les médecins, les assistantes sociales sont venus nous dire il faut absolument que vous l'avortiez, il va passer sa vie à souffrir. Aber die Ärzte und alle anderen sagen, ihr müsst es abtrieben, das Kind wird leiden für Vous immer. êtes des parents égoïstes, Ihr seid egoistische Eltern. sous une apparence très tolérante. Wir haben da eine Erscheinung der Toleranz. Le rejet est là, Aber die Abstoßung ist da. le rejet est là. Die Abstoßung ist da. Bien sûr, c'est difficile d'avoir un enfant trisomique, Natürlich ist es schwierig, ein Kind zu haben, das krank ist. mais est-ce que lui n'a pas le droit à la vie? Aber darf er nicht leben? Peut-être que dans des cas moindres, tu te sens rejeté également. Vielleicht siehst du in einer ähnlichen Situation dich ausgestoßen. Rejeté par ta famille, Ausgestoßen von deiner Familie, rejeté par ton entourage à cause de tes choix. ausgestoßen von den Menschen, die um dich sind, wegen Maintenant, deinen Entscheidungen. maintenant, ce qui est merveilleux, c'est que Jésus n'a pas rejeté cette femme. Was aber wunderbar ist, ist, dass Jesus diese Frau nicht ausgestoßen hat. Jésus ne nous rejettera Und jamais. Jesus wird uns nie verwerfen. N'oublie jamais ça, Jésus ne te rejettera jamais. Vergiss das niemals, Jesus wird dich nie verwerfen. Aussi loin que tu te sois éloigné de lui, Jésus ne te rejettera jamais. So weit weg du gegangen bist, er wird dich nie verwerfen. Aussi différent que tu es des autres, Jésus ne te rejettera So jamais. sehr anders du bist von den anderen, er wird dich nie verwerfen. Aussi seul que tu te sens, Jésus ne te rejettera So jamais. alleine wie du dich fühlst, er wird dich nie verwerfen. Peut-être que tu n'as pas l'impression qu'il est là, mais Jésus est toujours près de toi. Vielleicht hast du das Gefühl, dass Jesus nicht da ist, aber er ist immer nahe bei dir. Alors qu'est-ce qui se passe? On va lire ensemble à partir du verset 26 la suite de cette histoire. Also wir werden ab Vers 26 lesen, der Rest der Geschichte. Und hatte viel erlitten von vielen Ärzten und all ihr Gut dafür aufgewandt. Und er hatte ihr nichts geholfen, sondern es war nur schlimmer geworden.
Da sie von Jesus gehört hatte, kam sie in der Menge von hinten heran und berührte sein Gewand. Denn sie sagte sich, wenn ich nur seine Kleider berühre, so werde ich gesund. Und sogleich versiegte die Quelle ihres Blutes und sie spürte es am Leibe, dass sie von ihrem Plage geheilt war. Und Jesus spürte sogleich an sich selbst, dass eine Kraft von ihm ausgegangen war, wandte sich um in der Menge und sprach, wer hat meine Kleider berührt? Und seine Jünger sprachen zu ihm, du siehst, dass sich die Menge umdrängt und sprichst, wer hat mich berührt? Und er sah sich um nach der, die das getan hatte. Die Frau fürchtete sich und zitterte, denn sie wusste, was an ihr geschehen war. Sie kam und fiel vor ihm nieder und sagte ihm die ganze Wahrheit. Er aber sprach zu ihr, meine Tochter, dein Glaube hat dich gesund gemacht. Geh hin in Frieden und sei gesund von deiner Plage. On va quelque temps s'arrêter sur la première partie de ce texte. Wir werden zuerst den ersten Teil dieses Textes anschauen. Cette femme est impressionnante. Diese Frau ist bewundernswert. Alors qu'elle tombe malade, elle arrive à surmonter l'obstacle de l'incompréhension. Elle se bat. Sie ist krank, aber sie wird dieses Hindernis des Unverständnisses überwinden. Et non seulement elle surpasse l'obstacle de l'incompréhension, mais elle surpasse l'obstacle du rejet. Und sie wird nicht nur diese Hindernisse überwinden vom Ausstoß, aber auch noch. Cette femme, c'est une battante. Hein? Elle surpasse l'obstacle du rejet. Und auch eben die Hindernisse des Verborgenen. Cette femme, c'est une battante. Diese Frau ist eine Kämpferin. Elle ne baissera pas les bras. Sie wird nicht aufgeben. Et je dois dire, und ich muss sagen, que je pense que si j'avais été dans sa situation, dass ich, wenn in dieser Situation gewesen wäre, j'aurais pas attendu 12 ans pour baisser les bras. Hätte ich nicht 4 Jahre gewartet, um aufzugeben. Je crois que de temps en temps, les femmes sont légèrement plus fortes que les hommes. Ich glaube, oft sind Frauen stärker wie Männer. Si j'avais dit ça dans mon église, les femmes se seraient levées et auraient crié. Hätte ich das in meiner Kirche gesagt, dann wären die Frauen aufgestanden. Je crois que cette femme pour moi est incroyable, c'est un exemple. Diese Frau ist unglaublich, sie ist bewundernswert. Un exemple de courage. Sie ist ein Beispiel et de détermination. Von Kraft und vom Kampf. Elle ne baisse pas les bras et voilà qu'elle va commencer à aller chercher des médecins pour la soigner. Sie gibt nicht auf, sie wird vielleicht Ärzte aufsuchen, die sich helfen können. Elle va voir un premier médecin. Sie wird einen ersten Arzt aufsuchen. Elle lui demande de l'aide. Sie sagt ihm, hilf mir. Elle le paye. Sie bezahlt ihn. Il essaye quelque chose. Versucht etwas. Ça la blesse dans son corps. Es verletzt sie in ihrem Körper. Et ça marche pas. Und es funktioniert nicht. Mais elle baisse pas les bras. Elle va voir un deuxième médecin. Sie wird einen zweiten Arzt. Elle lui demande de l'aide. Sie wird ihm Elle Hilfe le bitten. paye. Sie bezahlt Il ihn. essaye de faire quelque chose, mais ça marche pas. Versucht etwas, aber es funktioniert nicht. Et elle baisse pas les bras. Elle va voir un troisième. Sie schaut zu einem Puis un quatrième, puis un cinquième. Fünfter. Jusqu'à ce que finalement elle n'ait plus aucune ressource financière. Bis dass sie keine finanziellen Ressourcen mehr hat. Et que sa situation s'est empirée. Und ihre Situation sich verschlimmert hat. Est-ce que ça vous est déjà arrivé comme cette femme de vivre une succession d'échecs? Ist es euch schon mal passiert, dass ihr Niederlagen erlebt? On essaye, mais ça marche pas. Une fois, deux fois, trois Man fois. versucht einmal, zweimal, dreimal, aber es gelingt nicht. Et on dit, mais comment c'est possible? Jamais j'en sortirai. Und man sagt sich, wie ist das möglich? Ich werde da niemals rauskommen. Face à un péché, eine Sünde, die vielleicht da face à une relation difficile, on essaye de restaurer, mais ça marche pas. Vielleicht eine Beziehung, die man retten will, aber face à une addiction, gegenüber einer Sucht, ou dans notre caractère, oder in unserem Charakter. Moi, lorsque je me mets en colère avec Sylvia, wenn ich wütend bin mit Silvia, à chaque fois je me dis, mais qu'est-ce que tu fais? Jedes Mal sage ich zu mir selbst, aber was tue ich? Et je me donne de la peine. Und ich gebe mir Mühe. Mais je dois dire qu'elle sait m'énerver. Aber sie hat die Fähigkeit, mich zu nerven. Elle sait les points sensibles. Sie kennt die sensiblen Punkte. Et je m'énerve de nouveau. Und ich nerve mich wieder. Et encore, et encore, et encore, une succession d'échecs, on essaye, mais on n'arrive pas. Immer wieder, man versucht es, aber man schafft es nicht. Comment faire pour s'en sortir? Wie weitermachen? Quoi zu schaffen? Was soll man tun? Cette femme est incroyable. Diese Frau ist unglaublich. Parce que après s'être retrouvée dans une situation encore pire qu'au début, weil nachdem sie in einer schlimmeren Situation war wie zuvor, elle entend parler de Jésus. Wird sie von Jesus hören. Et elle se dit, c'est peut-être lui ma solution. Und sie sagt sich in ihrem Herzen, vielleicht ist er die Lösung. Elle se dit, c'est peut-être lui. Sie denkt sich, vielleicht ist er meine Lösung. Et qu'est-ce qu'elle fait? Und was wird sie tun? Elle va vers Jésus. Sie geht zu Jesus. Beaucoup de gens entendent parler de Jésus, mais ne vont jamais vers Jésus. Viele Leute hören von Jesus, aber gehen nie zu Jesus. Et je fais une petite parenthèse. Und ich öffne eine Klammer. Elles sont pas dans les notes. Es ist nicht Cette femme a entendu parler de Jésus. Diese Frau hat von Jesus gehört. Parce que quelqu'un lui a parlé de Jésus. Weil jemand von Jesus gesprochen hat. Si tu veux que ton voisinage soit sauvé et aille mieux,
Wenn du möchtest, dass dein Umfeld gerettet wird, si tu veux que ta famille aille mieux, wenn du willst, dass deiner Familie es besser si geht, tu veux que ton couple trouve une solution, wenn du willst, ton épouse, ton époux, dass dein Mann oder deine Frau tes collègues de travail, das tes besser amis, wird oder deine Freunde, il y a un moment donné où il va falloir que tu parles de Jésus. dann wirst du von Jesus sprechen müssen. Il y a un moment donné où tu vas devoir ouvrir ta bouche. Es gibt einen Moment, da musst du deinen Mund öffnen. Parce que sinon, comme cette femme, jamais ils n'entendront parler d'elle. Weil C'est ce que sonst, j'ai de lui. wie diese Frau, werden sie nie von Jesus hören. Amen. Amen. Ok. Okay? Super. Super. Bientôt, cette salle sera trop petite, je le crois. Bald wird dieser Saal zu klein sein, das glaube ich. Mais alors, je ferme la parenthèse. Qu'est-ce que Und fait ich cette schließe femme? die Klammer. Elle va voir Jésus. Was wird diese Frau tun? Sie wird zu Jesus gehen. Je vous ai expliqué sa situation. Elle ne pouvait pas toucher les gens. Ich habe euch die Situation erklärt, sie konnte die Menschen nicht berühren. En venant dans la foule, elle prenait de gros risques. Als sie in die Menge ging, hat sie ein großes Risiko auf sich genommen. Parce qu'à cette époque-là, ils rigolaient pas avec l'impureté. Weil zu dieser Zeit lachte man nicht über die Unreinheit. En venant dans la foule, elle rendait impur tout le monde. Elle prenait de vrais risques. Als sie in die Menge ging, machte sie, dass alle anderen unrein werden. Elle aurait très bien pu dire, mais elle aurait très bien pu appeler Jésus au loin. Sie hätte gut sagen können, Jesus von weit weg rufen können. Elle aurait très bien pu faire ça. Sie hätte das gut tun können. Mais en allant dans la foule, elle a pris un vrai risque. Aber als sie in die Menge ging, hat sie ein Risiko auf sich genommen. Elle a dérangé tout le monde. Sie hat alle gestört. Et je crois que Und ich glaube, un des points essentiels dass einer dieser Punkte, die wichtig sind, pour que Dieu puisse se manifester dans notre damit vie, Jesus sich in unserem Leben manifestieren kann, c'est d'avoir une foi qui dérange. ist ein Glaube zu haben, der stört. C'est d'avoir une foi qui dérange. Ist ein Glaube zu haben, der stört. Normalement, la vraie foi dérange. Normalerweise der richtige Glaube stört. Normalement, la vraie foi n'est pas tranquille, enfermée chez soi à la maison. Normalerweise bleibt der Glaube nicht gemütlich zu Hause. Normalement, c'est ce que je vous disais, la vraie foi fait qu'on parle de Jésus à nos collègues. Richtiger Glaube macht, dass man zu den Kollegen und Freunden von Jesus spricht. On prend des risques d'être moqué, Man nimmt Risiko auf sich, on prend des dass risques man d'être ausgelacht jugé. wird, dass man gerichtet wird. Je me rappelle quand j'étais au collège, j'étais le fils du gourou. Ich erinnere mich, als ich zur Schule ging, war ich der Sohn des Gurus. Parce que je parlais de Jésus et que mon père était pasteur. Weil ich von Jesus sprach, mein Vater Pastor war. On prend le risque d'être un peu mis à l'écart. Man nimmt das Risiko auf sich, auf die Seite geschoben zu Mais werden. parce que si tu as la vraie foi, elle doit déranger. Aber wenn du richtigen Glauben hast, dann musst du es Elle stören. doit sortir de temps en temps du politiquement correct. Dann muss es aus dem politischen Korrekt rausgehen. Elle doit sortir de ce qu'on a l'habitude de voir et de faire. Es muss rausgehen über das, was man normalerweise tut. Parce que je crois vraiment que la peur du regard des autres nous empêche de vivre des choses avec Dieu. Weil ich glaube, dass der Blick von anderen uns dazu bringt, nichts tun, weniger zu tun für Jesus, als man tun könnte. Je crois que la peur d'être jugé, d'être catalogué nous empêche de vraiment vivre la gloire de Dieu. Ich glaube, die Angst, ausgelacht zu werden, bringt uns dazu, nicht das zu tun zu können, was man tun könnte für Jesus. La foi n'est pas là pour que tu chauffes ta chaise. Der Glaube ist nicht da, dass der Stuhl warm bleibt. La foi n'est pas là pour que tu l'entretiennes chez toi, dans ta maison simplement. Der Glaube ist nicht da, dass du es einfach zu Hause erlebst. La foi est là pour que de temps en temps tu sortes du politiquement Der correct. Glaube ist da, dass du aus dem politischen Korrekt raus, Fasse quelque chose qui n'est pas forcément rituel. dass du etwas tust, das vielleicht nicht normal ist. Est-ce que vous avez l'impression que la foi de Jésus restait dans sa sphère privée? Glaubt ihr, dass der Glaube von Jesus privat geht? Non, on est d'accord. Nein, wir sind einverstanden. Lorsque Jésus était avec ses disciples, il partageait ce qu'il vivait avec son Dieu. Als Jesus mit den Jüngern war, da teilte er ihnen das, was er von Gott hatte. Lorsque Jésus était avec les gens, il priait pour les malades. Als Jesus mit den Menschen war, betete er für die Kranken. Lorsque Jésus était avec certaines personnes qui avaient besoin d'être remis en place face à Dieu, il le faisait. Als Jesus mit den Menschen waren, die zurechtgewiesen werden mussten, hat er das getan. Aujourd'hui, la foi qui dérange, on va dire que c'est du prosélytisme. Heute, der Glaube, der stört, ist der Glaube, der dazu bringt, Leute zu bekehren. Der stört. Du sectarisme. Sekten. On va dire que c'est peut-être du radicalisme. Radikalismus könnte man das auch nennen. Moi, ça me dérange pas qu'on m'appelle radical pour Jésus. Mir stört es nicht, dass man mich radikal für Jesus nennt. Ça me pose aucun problème, c'est un compliment. Das ist kein Problem, das ist ein Kompliment. Parce que notre foi doit déranger. Weil ich glaube, der Glaube muss stören. Parce que notre foi doit faire la différence. Weil unser Glaube muss einen Unterschied machen. Cette femme Diese a bougé. Frau hat sich bewegt. Cette femme a bougé. Diese Frau hat sich bewegt. La foi qui va à la conquête du bonheur, c'est une foi qui se met en mouvement. Der Glaube,
der wahre Glaube geht in Bewegung. Vous êtes toujours avec moi? Seid ihr immer noch mit mir? Cette femme aurait très bien pu dire, Diese Frau hätte gut sagen können, si seulement je croise le regard de Jésus, alors je crois que je serai guéri. sie hätte gut sagen können, wenn ich nur Jesus in die Augen schaue, dann werde ich Encore geheilt. une fois, ça lui aurait évité quelques soucis. Das hätte hier einige Probleme erspart. Mais elle n'a pas dit ça. Pourquoi? Aber sie hat das nicht gesagt. Wieso? Parce que je crois qu'à un moment donné, elle sentait au fond d'elle Weil ich glaube, in ihrem Innen hat sie gespürt, que pour obtenir son bonheur, sa guérison, ihr Glück zu erleben, ihre Heilung, elle devait faire un pas vers Jésus. musste sie einen Schritt zu Jesus machen. Elle devait faire un pas concret vers Sie Jésus. musste einen konkreten Schritt zu Jesus Elle machen. devait se mettre en mouvement. Sie musste sich bewegen. Elle ne place pas sa foi dans le fait que, dans son geste, elle place sa foi dans celui qu'elle touche. Ihr Glaube manifestiert sich nicht in dem, dass sie sich bewegt, aber in dem, den sie berührt. Je crois, mon frère, ma soeur, que si tu veux que Dieu se manifeste, il faut que tu passes à l'action. Ich glaube, mein Bruder, meine Schwester, wenn du willst, dass Gott wirkt, dann musst du dich bewegen. Il faut que tu passes à l'action, quel que soit le domaine. Da musst du dich bewegen, egal in welchem Bereich. Est-ce que Dieu fait tout le temps comme nous le souhaitons? Non. Tut Gott immer so, wie wir es wollen? Nein. Mais si tu ne passes pas à l'action, Dieu ne fera rien du tout. Aber wenn du nicht in Aktion gehst, dann wird Gott nichts tun. La foi est là pour obtenir l'exaucement de Dieu. Der Glaube ist da, um erhört zu werden von Gott. Dieu t'a donné tout ce qu'il te faut pour avoir l'exaucement à tes besoins. Gott hat dich alles gegeben, erhört zu werden. Tu as la foi. Du hast den Glauben. Laissez-moi vous l'imaginer comme ça. Ich werde es euch so zeigen. La foi, c'est comme une carte de crédit. Der Glaube ist wie eine Kreditkarte. Alors là, j'ai la carte de Nathanaël. Hat meine Kreditkarte. Elle est beaucoup plus intéressante que la mienne. Sehr viel interessant. Alors vous pouvez noter, je vais commencer à vous dire les premiers chiffres. Ich werde euch die ersten Nummern geben. 43, 49. Das werde ich nicht übersetzen. Le code, je peux te le donner. Mais la foi, c'est comme une carte de crédit. Aber der Glaube ist wie eine Kreditkarte. Le compte de Dieu est beaucoup plus fourni que le tien ou le mien. Das Konto von Gott ist sehr viel größer als deines. Und meines. Le compte de Dieu est beaucoup plus rempli que le tien ou le mien. Das Konto von Gott ist voller als deines und meines. Dans ce compte-là, tu as tout ce qu'il te faut. In diesem Konto hast du alles, was du brauchst. Si tu as besoin de guérison, il y a la guérison. Wenn du Heilung brauchst, dann hat es Heilung. Si tu as besoin d'un travail, il y a le travail. Wenn du eine Arbeit brauchst, dann hat es Arbeit. Si tu as besoin que ta famille soit sauvée, il y a l'exaucement à cette prière. Wenn du brauchst, dass deine Familie geheilt wird, dann hat es... Dans le compte de Dieu, il y a tout ce qu'il faut. Im Konto Gottes hat es alles, was du brauchst. Mais Dieu t'a dit, mon enfant, maintenant que tu es mon enfant, je te donne la carte bancaire. Gott sagt, wenn du mein Kind bist, dann hast du meine Kreditkarte. Je te donne la carte bancaire. La foi, c'est comme une carte bancaire. Der Glaube ist wie eine Kreditkarte. Dieu m'a donné sa carte bancaire. Gott hat mir seine Kreditkarte gegeben. Maintenant, si je la mets dans ma poche, Jetzt, wenn sie in meiner Hosentasche ist, est-ce qu'elle fera la différence? wird sie den Unterschied machen? Non. Elle fera rien du tout. Sie wird nichts tun. D'accord? Si ta foi, tu la mets... Tiens Guido, donne-moi ta Bible. Wenn dein Glaube, Comme cette carte, ta foi, tu la mets juste dans ta Bible. wenn du diese Kreditkarte oder dein Glaube in die Bibel legst Et tu l'amènes le dimanche à l'église. und du bringst sie am Sonntag in die Kirche Et puis pendant la semaine, tu la laisses juste dans ta Bible. und dann lässt du sie während der Woche in deiner Bibel, Est-ce qu'elle sert à quelque chose? wird sie dann etwas nutzen? Non. Nein, nein. Si je connais de quoi est faite cette foi, je connais les moindres détails, tout le fonctionnement, est-ce qu'elle me sert plus? Wenn ich weiß, wie dieser Glaube perfekt funktioniert, wird es mir etwas bringen? Elle sert à rien. Es nutzt nichts. C'est pas une question de connaissance. Es ist nicht eine Frage der Erkenntnis. C'est pas une question de tu l'as reçu parce que tu aimes Jésus. Es ist nicht eine Frage, ich habe es bekommen von Jesus. Si tu veux qu'elle porte du fruit, Wenn du il willst, faut que dass tu sie passes à Frucht l'action. bringt, dann musst du in Aktion treten. Il faut que tu l'enclenches. Dann musst du sie einführen. Il faut que tu la mettes dans le terminal qui est connecté au compte de Dieu. Dann musst du sie in den Einzug schieben. Si maintenant je vais retirer de l'argent qui est juste là-bas avec la carte de Nat, Wenn ich jetzt zum Bankkonto gehe mit dieser Karte, je suis connecté à son compte. dann bin ich mit dem Konto, mit meinem Konto verbunden. Si vous voulez, on y va tous ensemble maintenant. Wenn ihr wollt, können wir alle zusammen gehen. Et j'aurai plus de soucis d'argent pour la fin de mes jours. Ich werde nie wieder Geldprobleme haben, bis zum Ende meines Lebens. Si tu connectes ta foi, si tu passes à l'action, si tu te mets en mouvement, alors tu n'auras plus à craindre quoi que ce soit. Wenn du dich bewegst, wenn du gehst, dann wirst du nie wieder etwas brauchen müssen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, écoute bien. hör gut zu, hör gut zu. Dieu n'a jamais...
Chaque personne dans la Bible a dû mettre sa foi en mouvement pour que Dieu se manifeste. Jede Person in der Bibel musste sich bewegen, damit Gott wirkt. Abraham a dû partir sans savoir où il allait. Il a dû se mettre en marche. Abraham musste gehen, ohne zu wissen, wo. Moïse a quitté l'Égypte sans craindre la colère du roi. Moses hat Ägypten verlassen ohne die Angst des Königes. Rahab a pris chez elle des espions qu'elle a cachés. Elle s'est mise en mouvement. Rahab hat Spione bei sich versteckt. Parce qu'elle savait que si elle se met en mouvement, alors Dieu se manifeste. Weil sie wusste, wenn sie sich bewegen würde Gott wirken. À un moment donné, si tu veux que Dieu se manifeste, il faut que tu te mettes en mouvement. Wenn du willst, dass Gott wirkt, dann musst du dich bewegen. Il y a quelques mois, je me rappelle, j'étais avec une jeune. Vor einigen Monaten, ich kann mich erinnern, da war ich mit einer Jugendlichen. Ça va, vous êtes toujours avec moi pour ça? Seid ihr immer noch mit mir? Et je me rappelle, moi j'aime bien manger avec les gens. Und ich erinnere mich, und wisst ihr, ich esse gern mit den Leuten. Et j'aime bien manger au McDonald's avec les gens. Ich esse gerne McDonald's. Lorsque j'habitais en Suisse, j'allais 3 fois par semaine au McDonald's. Als ich in der Schweiz wohnte, ging ich 3-mal pro Woche ins McDonald's. Et en France, c'est pas très loin. Und in Frankreich ist es nicht sehr weit. Et carrément, j'ai l'application McDonald's sur mon téléphone pour savoir où ils sont. Und ich habe die McDonald's App auf meinem Telefon zum wissen, wo sie sind. Et ce jour-là, il y a quelques temps, j'étais avec cette jeune et on mangeait ensemble. Ich war da mit dieser Jugendlichen da und wir haben zusammen gegessen. Et elle n'était pas au top spirituellement. Sie war spirituell gesehen nicht auf dem Top-Niveau. Les jeunes sont comme vous et moi, ils ont des hauts et des bas. Die Jugendliche sind so wie ihr und mich. Et là, elle était dans un bar. Elle était dans un bar et il fallait juste rallumer le feu un petit peu. Und da war es im Tief und man musste das Feuer wieder anzünden. Et on était dans un McDonald's rempli d'étudiants. C'était midi, c'était rempli, c'était à côté de l'université. Wir waren da in einem McDonald's, das ist neben der Universität und das war voll. Et je me rappelle, on mangeait. Und wir waren da am Essen. Et puis je l'encourageais, je lui disais, attends-toi à Dieu, il va se manifester, etc. Pass auf, Gott wird wirken, Gott wird wirken. Tout ce qu'un bon pasteur sait bien dire. Alles, was ein guter Pastor gut sagen kann. Amen. Normalement, vous avez un bon pasteur, ça devrait aller. Voilà, habt ihr einen guten Pastor, also soll es gut gehen. Et voilà que pendant que je parle avec cette jeune, Und als ich mit dieser Frau, mit dieser Jugendlichen sprach, dans le hall d'entrée, also da beim Eingang von je McDonald's, vois une jeune femme qui est allongée par terre. sehe ich eine junge Frau, die auf dem Boden liegt. Elle est couchée et je me rends compte, je voyais un jeune homme, j'en ai déduit que c'était son petit ami, qui lui mettait des claques et elle réagissait pas. Und ich sah da einer, der neben ihr war, ich dachte mir, das ist wahrscheinlich ihr Freund, und dann hat sie Klappe gegeben. Elle était évanouie. Und sie ist in Ohnmacht gefallen. Et moi je voyais ça et tout le monde regardait ça, c'était le phénomène, l'attraction. Und alle Leute sahen dieses Mädchen an, denn das war die Attraktion da. Et plus je discute avec cette jeune, plus mon regard ne peut pas s'empêcher de regarder cette jeune femme. Desto mehr ich mit dieser Jugendlichen spreche, kann ich auch meinen Blick nicht von diesem Mädchen wegziehen, die da liegt. Et à l'intérieur de moi, c'était mais Ben, il faut que tu ailles faire quelque chose, il faut que tu ailles prier. Im Inneren hörte ich diese Stimme, die sagte, hey, du musst beten gehen, du musst beten gehen. Parce que dans ma tête, il y avait 2 pensées. Weil in meinem Kopf hatte es 2 Gedanken. La première, c'était je peux pas juste lui dire il faut que tu crois que tu agisses et ne rien faire derrière, parce qu'elle a vu cette fille aussi. Der erste Gedanke war, du kannst nicht nur sagen, hey, du musst glauben, aber selbst nicht gehen und etwas tun. Et la deuxième pensée de l'autre côté, c'était mais de l'autre côté, si j'y vais et qu'il se passe rien, là non plus, ça va pas la motiver. Aber der andere Gedanke war, wenn ich jetzt gehe und für sie bete, dann wird das dieses Mädchen auch nicht motivieren. Et j'arrivais même plus à manger mon sandwich tellement je réfléchissais en Und même ich temps. konnte mein Sandwich nicht mehr essen, weil ich so konzentriert war. Au point où cette jeune me dit ça va Ben, qu'est-ce qui se passe? Und dieses Mädchen schaute mich an und sagte, hey Ben, geht es dir gut? Et je lui dis écoute, je vais aller prier avec cette Ich fille. sagte, hey, ich werde für diese junge Frau beten gehen. Je sais pas si ça vous arrive souvent de prier dans des McDonald's avec des femmes évanouies par terre. Ich weiß nicht, ob es euch oft passiert, dass ihr für Kranke beten, die da im McDonald's liegen. Ça m'était jamais arrivé. Das ist mir noch nie passiert. Et là je m'approche Und da nähere ich mich. et donc elle est là évanouie et là c'est la sortie donc moi je regarde personne, je suis de dos. Und sie ist da am Eingang liegen und ich habe alle Leute in meinem Rücken. Et ça vous est déjà arrivé, vous sentez le regard de toutes les personnes sur vous. Und ich weiß nicht, ob ihr das schon mal erlebt habt, man spürt den Blick von allen. C'est la suite de l'histoire. Qui est cet homme? Qu'est-ce qu'il va faire? Und die Leute sagen, wer ist dieser Mann? Was wird er tun? Et là je me rapproche Und ich näher mich. et je demande au gars si je peux prier avec elle. Und ich sage diesem Mann und sage, kann ich für sie beten? Et il m'a regardé comme ça. Und hat mich so ganz komisch angeschaut. Il me dit bah. Und sagt er, Ouais, vas-y. ja, geh doch hin. Ja. Il me dit mais l'ambulance arrive déjà. Je dis, Und er sagte mir, ja, die Ambulanz kommt schon, das ist schon. et du coup je me rapproche. Und da nähere ich mich. Et là vous savez dans le cœur ça fait tout.
Je pense que j'étais plus stressé que quand j'ai demandé ma femme en fiançailles. Mais j'étais super stressé. Ich war wahrscheinlich gestresster, als ich meine Frau den Antrag gemacht Mais habe. je savais que là j'avais plus de chances qu'elle me dise oui. Aber ich wusste, da war die Chance größer, dass sie Ja sagt. Et donc là je me suis rapproché, Und da nähere ich mich. j'ai posé ma main sur elle, elle était évanouie. Ich legte meine Hand, sie war ohnmächtig. Et là je prie. Da bete ich. Et vous savez, quand je prie pour les malades à l'église, Wenn ich bete in der Kirche, c'est facile. dann ist es einfach. Seigneur, tu vois cette personne qui est là. Herr, du siehst diese Person, die krank ist. Tu sais ce dont elle a besoin. Du Tu la weißt, guéris was du maintenant. brauchst. Du heilst sie jetzt. Mais quand vous êtes dans un McDonald's, Wenn comme du ça, im McDonald's bist, da vous priez. Da betest du. Seigneur, s'il te plaît. Vous hurlez pas. Vous êtes tout doucement. Du schreist nicht, du bist Et ganz leise. je voulais pas voir ce qui se passait. Du coup, Ich wollte nicht sehen, was passiert. je priais et je voulais pas que ma prière s'arrête pour voir s'il se passe quelque chose ou Ich pas. betete und ich wollte nicht mein Gebet nicht schließen, weil ich nicht sehen wollte, was Et à passiert. un moment donné, je me suis dit, quand même, il faut finir. Aber ich sagte, ich muss jetzt schließen, ich muss jetzt schließen. Et pendant que je priais, je me disais, au moment où je dis Amen, je tourne ma tête, je veux pas voir. Und als ich Amen sagte, da wollte ich einfach nur wegschauen. Et je prie juste et je dis encore, et Seigneur, c'est toi qui l'as guéri, et c'est toi qui la réveille maintenant au nom de Jésus. Und ich sagte nur, Herr, du bist der, der sie aufweckt, im Et Namen je dis, Jesus. Amen. Amen. Et j'ai même pas le temps de tourner ma tête. Und ich kann mich nicht mal drehen. En moins de 2 secondes, la fille Weniger ouvre als ses 2 yeux, Sekunden. se remet droit, c'est terminé. Das Mädchen steht auf und sie steht gerade. Ma jeune qui était avec moi, Diese Jugendliche, die da elle n'osait pas venir. sie hat sich nicht getraut, zu mir zu Et kommen. elle regardait la scène avec son sandwich comme ça. Und sie schaute diese Szene mit dem Sandwich. Et elle me disait, t'as vu, t'as vu, t'as Und sie vu. hat gesagt, hast du gesehen, hast du gesehen, hast du gesehen? Quelques semaines plus tard, j'ai rencontré une jeune qui est venue au groupe de jeunes. Einige Wochen später habe ich eine Jugendliche Et j'ai raconté cette histoire. die da kam und sie war auch im McDonald's. Et cette fille m'a dit, mais j'étais là avec. Und sie sagte, hey, ich war auch da. J'ai vu ça. Ich habe es gesehen. Si ta foi ne se met pas en mouvement, ne t'étonne pas que Dieu ne peut pas t'utiliser. Wenn dein Glaube sich nicht bewegt, dann musst du dich nicht die Frage stellen, wieso benutzt mich Gott nicht? Ta foi doit se mettre en mouvement. Dein Glaube Tu dois muss passer sich à l'action. bewegen. Du musst in Aktion treten. Ça peut être prier pour quelqu'un, ça peut être parler de Jésus. Es kann heißen, beten für die anderen oder von Jesus zu sprechen. Quel que soit le pas de foi, il faut faire le pas. Egal welchen Schritt, aber du musst den Schritt machen. Alléluia. Halleluja. Vous êtes toujours avec moi? Seid ihr immer noch mit mir? Ok, j'arrive à mon dernier point. Ich komme zum letzten Punkt. Non seulement cette foi, la foi que cette femme a, c'est une foi qui va, Der Glaube von dieser Frau ist ein Glaube, der geht. mais c'est une foi aussi qui la transforme. Aber es ist auch ein Glaube, ein Schritt, der sie verändert. Chers amis, je crois Liebe Freunde, ich glaube, que dans trop d'églises, nous passons à côté de cette vraie foi. dass wir in so vielen Gemeinden diesen wahren Glauben verpassen. Et nous restons dans une foi confortable, Und wir bleiben in einem Glauben, der gemütlich ist. facile, Einfach. qui ne nous défie pas. Der uns nicht challenged. Mais notre foi est appelée à nous défier constamment. Aber unser Glaube muss uns immer challengen. Pour que nous puissions compter sur Dieu, nous devons être dans nos retranchements. Wir müssen wirklich stark und gerade bleiben. C'est pas du tout ce que j'ai dit, je sais pas. La vie dans l'église Das Leben in der Gemeinde peut être mauvaise. ist vielleicht schlecht. La vie dans l'église est parfois mauvaise Das Leben in der Gemeinde ist ab und zu schlecht, parce que c'est devenu une habitude. weil es eine Gewohnheit wurde. C'est devenu quelque chose d'habituel. Es ist etwas Normales geworden. On le fait parce qu'on l'a toujours fait. Man tut es, weil man es immer getan hat. Ça devrait être ta foi qui te fait venir à l'église. Dein Glaube müsste dich dazu bringen, in die Gemeinde zu kommen. Parce que tu as la foi, tu viens adorer Dieu avec tes frères et sœurs. Weil du Glauben hast, kommst du in die Gemeinde, um Gott anzubeten, mit deinen Brüdern und C'est Schwestern. ta foi qui devrait motiver toute ta vie chrétienne. Es ist dein Glaube, der dein ganzes Leben motivieren soll, dein christliches Leben. C'est parce que tu as la foi que tu pries. Weil du Glauben hast, betest du. C'est parce que tu as la foi que tu lis la Bible. Weil du Glauben hast, liest du die Bibel. J'ai le sentiment qu'on comprend que pour que la Bible porte du fruit, il faut la comprendre. Damit die Bibel Frucht bringt, muss man sie verstehen. Mais c'est pas vrai. Aber das stimmt nicht. Pour que la Bible porte du fruit, il faut que tu la lises avec foi. Damit die Bibel Frucht bringt, musst du sie lesen mit Glauben. Il y a des choses que tu ne comprendras pas maintenant, mais qui sont en toi, au fond, et qui produiront du fruit au moment voulu. Es gibt Dinge, die du vielleicht heute nicht verstehst, aber irgendwann werden sie Frucht bringen. Ta foi doit te transformer. Dein Glaube muss dich verändern. Ta foi doit transformer ta façon de vivre la vie chrétienne. Dein Glaube muss dich dazu bringen, dass dein Leben sich verändert. La foi de cette femme a transformé toute sa vie. Der Glaube dieser Frau hat ihr ganzes Leben verändert. On lisait dans ce texte, Man hat gelesen im Text, écoutez bien la phrase que Jésus dit à cette hör zu, den Satz, der Jesus spricht. Dieu lui dit, ma fille,
Jesus sagt, meine Tochter, ta foi t'a sauvé dein Glaube hat dich gerettet et sois guérie de ton mal. und sei geheilt von deiner Krankheit. Va en paix et sois guérie de ton mal. Geh in Frieden. Non seulement cette femme a obtenu la guérison, Diese Frau hat nicht nur die Heilung erhalten, mais cette femme a obtenu le salut. aber die Frau hat den Heil bekommen. Sa vie entière est transformée. Ihr ganzes Leben ist verändert. Parce que la vraie foi Weil der wahre Glaube te transforme. dich verändert. La vraie foi te transforme. Der wahre Glaube verändert dich. C'est quand la dernière fois que tu as pu être transformé par Dieu? Wann wurdest du das letzte Mal von Gott verändert? C'est important. Das ist wichtig. J'ai l'habitude à chaque fois que je suis avec un jeune de lui demander c'est quoi la dernière chose et c'est quand la dernière chose que tu as appris avec Dieu. C'est quoi et c'est quand la dernière chose que tu as appris avec Dieu. Was ist das Letzte, was du von Gott gelernt hast? Und wann? Und wann? Je crois que parfois il est important de faire des check-up. Ich glaube, ab und zu muss man einen Check-up machen. Où est-ce que j'en suis? Wo bin ich? Wo stehe ich? Est-ce que ma foi porte encore du fruit? Bringt mein Glaube noch Frucht? Ou est-ce que c'est devenu une foi habituelle? Oder wurde es ein Glaube der Gewohnheit? Une foi de confort? Ein Glaube des Komforts? Mon frère, ma soeur, la Mein foi Bruder, n'est pas meine un Schwester. accessoire. Der Glaube ist nicht ein La Accessoire. foi doit transformer ta vie. Der Glaube muss dein Leben verändern. Et la foi que tu as doit se voir. Und der Glaube, den du hast, muss man sehen. J'aimerais conclure par une dernière vidéo Ich möchte Schlussfolgern mit einem Video d'un homme que vous connaissez von einem probablement. Mann, den ihr kennt. Alors peut-être que Prise s'installe, peut-être si... I would like to live a long life. Longevity has its place. But I'm not concerned about that now. Für mich jetzt, I just want to do God's ich will. möchte den Willen Gottes respektieren. Er ist geboren 1929 in Atlanta. Pastor Martin Luther King. Er wird geschlagen mit 6 Jahren. Mit 19 Jahren bekommt er ein Diplom in Soziologie. Er wird Pastor 1955. Ist er der Kopf vom Boykott, der da in Amerika war. Er kämpft gegen den Rassismus. Und denselben Geist vom Kampf, vom Frieden. Er ist inspiriert von Gandhi. Er kämpft aber ohne Gewalt. Er ist das Gesicht der Menschenrechte. Er wird verfolgt. Ich bin gegen die Gewalt. Für die Menschenrechte kämpft er. Für die schwarzen Amerikaner. Vor 215 Menschen predigt er. Ich habe einen Traum. Dass meine 4 kleinen Kinder in einer Nation leben, wo sie nicht gerichtet werden wegen ihrer Hautfarbe, aber wegen ihres Charakters. Das ist mein Traum. Mit 35 kriegt er den Nobelpreis. Er kämpft seinen Kampf ohne Gewalt. Ich akzeptiere den Nobelpreis des Friedens. Während 22 Millionen schwarzen Amerikaner in einem kreativen Kampf stehen, das Ende vom Rassismus bekämpfen. 1965 ist er der Leader vom Marsch von Selma. Er kämpft, dass die schwarzen Afrikaner wählen dürfen. Die ganze Welt weiß heute, dass wir hier stehen mit Kraft in Alabama. Und wir werden nicht zurückgehen. 3. April 1968. Da ist ein Streik und da predigt er von Menschen. Ich habe das heilige Land gesehen. Ich werde es vielleicht nicht mit euch gehen, aber ich möchte, dass ihr wisst, wir werden zum heiligen Land gehen, zum gelobten Land. Er wird von einem Scharfschützen getroffen, getötet. Er war auf dem
Balkon seines Hotels. Martin Luther King ist das Gesicht für den Kampf der Menschenrechte. Heute ist eine kleine Tochter von 9 Jahren alt. Est-ce que tu peux juste fermer tes yeux quelques Kannst du instants? einfach deine Augen schließen jetzt? Je voulais conclure avec Martin Luther King Ich wollte Schlussfolgern mit Martin Luther King, parce que cet homme a vécu une vie de foi. weil dieser Mann hat ein Leben des Glaubens gelebt. Cet homme a vécu une vie de foi. Dieser Mann hat ein Leben des Glaubens gelebt. Tout ce qu'il faisait, il le faisait parce qu'il avait la foi. Alles, was er getan hat, hat er getan, weil er Glauben hatte. Sa vie n'a pas été facile. Sein Leben war nicht einfach. Et à cause de ses convictions, à cause de sa foi, Und wegen seiner Überzeugung, wegen seines Glaubens, il est allé à contre-courant, ging er gegen den Strom. au point de prendre des risques pour sa vie, pour sa famille. Man hat Risiko genommen für sein Leben und für das Leben seiner Familie. C'est à la conquête du bonheur pour des millions d'Américains qu'il est allé. Für das Glück von vielen Menschen, Amerikanern, ist er gegangen. Le thème de ce soir, c'est la conquête du bonheur. Der Titel heute ist nach der Suche nach dem Glück. Mais ce n'est pas juste de ton bonheur à toi que je parle, Aber ich spreche nicht nur von deinem Glück, mais c'est de tous ceux qui t'entourent. aber vom Glück von all denen, die um dich sind. C'est de ceux pour qui Dieu veut t'utiliser. Die Menschen, die Gott dich benutzen möchte, sie zu holen. Ce soir, comme Martin Luther King, So wie Martin Luther King. à cause de tes convictions, Wegen deiner Überzeugung, à cause de ta foi, wegen deines Glaubens, laisse-moi te poser cette question. lass mich diese Frage stellen. Es-tu prêt à te mettre en marche Bist du bereit zu gehen, et, comme cette femme, de t'emparer de Jésus, diese junge Frau, Jesus zu ergreifen, de t'emparer de ce bonheur? dieses Glück zu ergreifen? Peut-être quelques instants, fais le constat. Vielleicht, wenn wir hier sind, Fais un check-up. mach ein Check-up. Où est-ce que tu en es? Wo stehst du? Quand était-ce la dernière fois que Dieu a pu te changer, te transformer? Wann war es das letzte Mal, wo Jesus dich verändern konnte? Quand était-ce la dernière fois que Dieu a eu le droit de te dire ça, il faut que tu arrêtes maintenant dans ta vie? Wann war es das letzte Mal, wo Gott zu dir sprach und sagte, das musst du aufhören? Quand était-ce la dernière fois que tu as vu Dieu agir? Wann ist es das letzte Mal, wo du gesehen hast, wie Gott wirkt in deinem Leben? Quand? Wann? Quand? Wann? Est-ce que dans ton constat, Hier, während du dich prüfst, tu réalises que tu as désormais une foi d'habitude, une foi de confort, erkennst du, dass du ein Glauben hast des Komforts, une foi de der tradition? Gewohnheit, ein Glaube der Tradition. Ce matin, ce soir, je crois que c'est un temps important pour plusieurs. Heute Abend, glaube ich, ist ein wichtiger Moment für viele von uns. Ne passe pas à côté de ce moment. Verpasse diesen Moment nicht. Tu es là. Gott ist da. Et pour plusieurs, il nous pose sérieusement la question. Und für viele stellt er diese Frage. Mon frère, ma soeur, l'étiquette de chrétien ne te sauvera pas. Mein Bruder, meine Schwester, die Etikette des Christen wird dich nicht retten. L'étiquette de chrétien ne te changera pas. Die Etikette des Christen wird dich nicht verändern. L'étiquette de chrétien ne fera pas que d'autres te suivent. Die Etikette des Christen wird nicht machen, dass die anderen dich nachfolgen. C'est la foi qui fera la différence. Es ist der Glaube, der den Unterschied machen wird. Une foi qui est capable, qui ose se mettre, te déranger, qui ose déranger. Ein Glaube, der fähig ist, ein Glaube, der stört. Une foi qui ose se mettre en mouvement. Ein Glaube, der sich bewegt. Une foi qui ose aller à contre-courant. Ein Glaube, der gegen den Strom geht. Ce soir, où est-ce que tu en es? Heute, wo stehst du? Alors que je priais tout à l'heure pendant la louange, Als ich im Lobpreis war vorhin, je demandais à Dieu, Seigneur, comment conclure ce message? habe ich Gott gefragt, wie soll ich diese Predigt beenden? Et voilà ce qu'il m'a mis sur mon cœur. Und das hat er auf meinem Herzen gelegt. L'appel que je veux faire ce soir, Der Aufruf, den ich heute Abend machen möchte, c'est que tous ceux qui disent à partir d'aujourd'hui, ist, dass all diejenigen, die sagen, ab heute Abend, ou peut-être alors réitérer l'engagement que tu as déjà pris, oder die Sprache, die du schon mal aufgenommen hast, mais que tous ceux qui disent je choisis maintenant und all die sagen, jetzt, d'avoir une foi vivante, ich entscheide mich, einen lebendigen Glauben zu haben, d'avoir une foi qui me défie, einen Glaube, der mich aus meiner Komfortzone bringt, d'avoir une foi qui me pousse dans mes retranchements, ein Glaube, der mich weiterführt, hors de ma zone de confort, außerhalb meiner Komfortzone, d'avoir une foi concrète qui témoigne, qui prie pour les malades, ein konkreter Glaube, der führt, der für die Kranken betet, qui passe à l'action, der in Aktion tritt, qui n'est pas que centré sur moi-même. der nicht nur auf mich selbst zentriert ist. Si ce soir tu choisis cela, Wenn du heute entscheidest, alors je te demanderai simplement de te lever. dann möchte ich, dass du jetzt aufstehst. Simplement de te lever. Ganz einfach aufstehen. Réfléchis bien au choix que tu fais.
Seid ihr bewusst der Entscheidung, die du nimmst. Ne le fais pas rapidement, mon frère, ma sœur. Mach es nicht schnell, Parce que Dieu regarde. weil Gott schaut. Et Dieu attendra des passages à l'acte concret. Und Gott erwartet, dass du in Aktion trittst. Jesus. Commence peut-être quelques instants à dire à Dieu, Seigneur, je choisis maintenant. Vielleicht sag in deinem Herzen, Jesus, ich entscheide mich jetzt. Ouvre ta bouche. Öffne deinen Mund. Commence à lui parler. Sprich zu ihm. Si tu prends des décisions, commence à le lui dire. Wenn du Entscheidungen triffst, dann sag es ihm. Jesus. Seigneur, je suis le premier debout. Herr, ich bin der Erste, der da aufsteht. À réitérer cet engagement. Der das proklamiert in meinem Leben. Der diese Entscheidung trifft. D'avoir une foi concrète. Einen konkreten Glauben zu haben. D'avoir des fois une foi qui ose déranger. Ein Glaube, der stören kann. D'avoir une foi qui s'attend à toi, pas juste à ce que je connais. Ein Glaube, der mich erwartet. Auch an das Ungewisse. Seigneur, j'arrête d'avoir cette carte de crédit dans ma poche. Ich möchte aufhören, diese Kreditkarte in meinen Hosentaschen zu Je veux haben. l'enclencher maintenant. Ich möchte sie einführen. Parle-lui avec tes mots. Sprich zu Gott in deiner Sprache. Sprich zu ihm. Parle-lui. Sprich zu ihm. Alléluia. Halleluja. L'Esprit de Dieu est là. Der Geist Gottes ist da. Et on va faire quelque chose, peut-être que vous n'avez pas l'habitude. Wir werden etwas tun. Vielleicht bist du dich nicht gewohnt, das zu tun. On va reprendre ce chant qui dit ouvre les yeux de mon cœur. Aber wir werden dieses Lied nehmen, öffne mir die Augen. Et alors je crois que nous allons prendre ce chant, nous allons prendre quelques instants pour l'adorer dans de nouvelles langues. Und wir werden ihn in neuen Sprachen beten. Wir werden Zeit nehmen, ihn in neuen Sprachen zu Je crois que l'Esprit de Dieu pour plusieurs va déposer des choses. Ich glaube, der Geist Gottes will etwas hineinlegen in eure Herzen. Certains, ce sera une guérison. Für einige wird es die Heilung sein. D'autres, ça sera le feu qui revient tout à Für nouveau. andere wird es das Feuer sein. Das Il y a verbrennt. un homme, tu es là. Es ist da ein Mann, der ist da. Et tu t'es levé. Und du bist aufgestanden. Mais ça fait des années que tu es comme semi-éteint. Aber es ist schon Jahre, da bist du wie abgestellt. Ce soir, Dieu veut te remettre le feu. Aber der Herr möchte dir das Feuer wieder einnehmen. Dieu veut te remettre le feu. Er möchte dir das Feuer wiedergeben. Mon frère, ma soeur, ne passons pas à côté de ce moment. Mein Bruder, meine Schwester, verpasst diesen Moment nicht. Chantons ensemble, ouvrons Lass les uns yeux. zusammen singen. Öffne mir die Augen. En allemand, en allemand. Est-ce qu'on peut le chanter ensemble? Wir zusammen singen. Juste chercher Dieu. Such Gott. Juste prends quelques temps pour le chercher. Tu connais les paroles, tu n'as pas besoin de Sag es ihm.
Il y a un homme, tu as de l'arthrose dans ton genou, Dieu te guérit maintenant. Eine Person, du hast Schmerzen in deinem Knie, Gott heilt dich jetzt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Personne qui a des problèmes au niveau de ses poumons. Eine Person, die Probleme hat mit der Lunge. Tu as souvent des problèmes au niveau de tes poumons. Tu es Oft hast du Probleme mit deiner Lunge, aber du hast gebetet, Dieu te guérit maintenant. dass der Herr dich jetzt heilt. Personne qui souffre d'intolérance au lactose. Tu ne supportes pas le lait. Eine Person ist laktoseintolerant. Der Herr heilt dich jetzt. Der Herr heilt dich jetzt. Es ist eine Schwester. Continue de chercher Dieu. Such den Herrn weiter. Und der Herr spricht zu einem Mann, Qui est sur ma droite. du bist auf meiner Rechten. Et il y a pour toi beaucoup de questionnements en ce moment. Es gibt viele Fragen für dich. Tu te poses des questions, pourquoi on chante en langue, tu ne Du comprends pas. stellst dich die Frage, wieso singen wir in Zungen? Tu dis c'est bizarre. Es ist komisch. Autant la soirée t'a plu, mais ces moments-là sont bizarres. Der Abend hat dir gefallen, aber diese Momente sind komisch für dich. Et Dieu ce soir te parle Und Gott spricht zu dir, parce qu'il t'aime. weil er dich liebt. Il te dit mon fils, Und sagt dir, mein Kind, mein Sohn, je dépasse ton intelligence. ich gehe über deine Intelligenz hinaus. Parce que je ne te demande pas de comprendre. Ich bitte dich nicht zu verstehen. Je te demande de croire. Ich bitte dich zu glauben. Et si tu me cherches, Wenn du mich suchst, si tu cherches cette dimension de l'esprit, wenn du diese Dimension des Glaubens suchst, tu en as entendu parler, mais du hast davon gehört, tu te poses beaucoup de questions. aber du stellst dir viele Fragen. Dieu te dit si tu me cherches et si tu cherches cette dimension, Gott spricht zu dir, wenn du suchst von ganzem Herzen, dann bete ich tu dich. vivras des choses que tu n'as encore jamais Du vécues. wirst Dinge erleben, die du noch nie erlebt hast. Et Dieu t'utilisera pour bénir plusieurs, Und Gott wird dich benutzen, um mehrere zu segnen. notamment ton frère, Auch deinen Bruder. où Dieu veut t'utiliser pour le toucher. Und dein Bruder, wo Gott dich benutzen möchte. Mais dass Dieu du te dit deinen ne Bruder sois pas contre mon esprit. benutzt. Aber sei nicht gegen meinen Geist. Cherche-le. Suche ihn. Et alors je pourrais t'utiliser comme tu ne le réalises pas Und dann encore. werde ich dich benutzen können, wie du dir das nicht vorstellen kannst. Alléluia. Jésus, merci de ta présence. Danke, Jesus, für deine Gegenwart. Et merci pour tout ce que tu fais ce soir. Und danke für all das, was du heute tust, heute Abend. Et Seigneur, merci parce que je sais que ta parole ne retournera jamais à toi sans faire d'effet. Und danke, Herr, für dein Wort, das immer zurückkehrt. Mon désir, Seigneur, Mein Wunsch, Herr, c'est que, Seigneur, personne qui ne s'est levé ce soir ist, dass die Leute, die aufgestanden sind heute Abend, ne reparte comme il est venu. nicht von diesem Ort fortgehen, wie sie gekommen sind. Seigneur, que s'il te plaît, cette soirée ne soit pas juste une bonne soirée, Bitte, Herr, dass dieser Abend nicht nur ein guter Abend ist, mais que cette soirée, Seigneur, change les façons de vivre. aber dass dieser Abend Leben verändert. Que cette soirée fasse grandir notre foi. Dass dieser Abend unseren Glauben stärkt. Seigneur, je prie que des hommes et des femmes, Seigneur, naissent de nouveau dans ce lieu. Ich bete, dass Menschen hier neu geboren werden. À cause du témoignage de mes amis, Wegen Zeugnissen. à cause de leur foi qui s'est mis en mouvement. Weil ihr Glauben sich bewegt hat. Je prie que des collègues, des amis soient guéris à cause de leur foi maintenant. Ich bete, dass Kollegen und Freunde geheilt werden. Que Seigneur, leur foi et leur décision de ce soir puissent porter du fruit. Dass ihre Entscheidung Frucht bringen Au kann. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. Terminons en chantant. Lass uns schließen.